Nagosuloy, baga grabe tara titagruyo. Ang galag managtakin sa ano ba hi? Ay, laga managtakin na! Alate taganin na! Alilali sa'yo. Ay, CB on the beat. Fa fahaizan'olo ahy CB on the track. CB on the track. Yeah. Okay. Manano ino ty laha vao resaka musique zany ataoko abiabiaby. Manao mix, manao ino moa, manao création, voix off, tout. Na même musique ana film ataoko raha misy manao. Ah ouais? Yeah, tout. Voalohany moa zany tamizay mbô nihira, mbô tsy nana studio to, fa mbô mamonjy studio n'olo. De tamin'ny fotoa zay aho nianatry nikidikitiky FL Studio. De nitonga tantsaiko voalohany zany nanao an'ity hoe lamba andro raiky anao zao matafa na hoe mana budget afahako manao studio, mety hanampy olo maro asoko. Zay zany ty tanjoko tamin'ny voalohany de hanosiky hirako. Hoe zao fa nihirahira avao koa taloha. De misy copineko zay koa misy madamiko. Yeah. Madamiko koa mihira koa i. De passionné roa zany. Zay natonga anara hoe Sibiu Sekani Bibritola anarany. Passionné roa zany natambatriko raiky mba hanatanterahana ty nofinofinay zany manahaka an'izay. Ah, donc Yeah. izy ty zegny misy fitiavagna na mozika de misy resaka fitiavagna. Fitiavana koa zay. Ah ouais. De zay. Tsy haiko na mahavoavaly fanontaniana Ah zay. non, mais vraiment tsara le histoire. Yeah. De film lafiny tsara moa sa lafiny ratsy? Mety fond. Mety Afaka foana, atoko nom te positif de atoko nom négatif. Défi farany tsara moa zany nahaizako raha maro raha ty, nahaizako olo maro zany raiky. De hoe nanampy kokoa zany mba hanala tahotsiko hoe mifanena amin'olo maro. Manahaka an'izay de défi anakiraiky koa anisany tena hoe défi tena hoe basé autant que ma producteur musique ahy nahafahako nanatanteraky ty faniriako zany zay. Azo lazaina hoe zay faniriako zay hoe fa maro avao zany ty raha tiako ho natao taloha fe tamin'ny musique zao vao tena calé hoe tiako raha ty. De défi farany raty koa moa zany amin'ny fiarahamoniny tsy de ankatoavin'ny fiarahamoniny hoe fianakavia zany hoe anao manao musique tsy de tiandreo hoe fandiniandreo anazy zany hoe tsy miremporte to de somary mampalemy fo raha zay hoe raha tiatena tsy ankatoavindreo nanahaka an'izay. Tsapaka volaninao zay. Yeah. Zay. Tena mi-inspiré anahy moa zany manao mélange na rythme. Hoe eo côté africain ahitana mapiano na afrobeat de afangaro style baketo hoe tsapiky style eto ary tsapiky tena mbola anisany hoe domine eto tsapiky. De Toi c'est quoi le tsapiky? Tsapiky rythme traditionnel nay baka Toliara eto ary tena anisan'ny mahafiara anay baka eto zany hoe tsapiky. Ary fa maro koa zokizoko reo napita azy ary isaoranandrozy avao koa zany nanapita an'izay rythme zay. De anay zandry baka afara am'izay koa anisany hoe mamolavola rythme zay mba ho renin'olo maro koa zany.
de mba ho mélangevanay amin'ny rythme hoe fataon'ny tanora amizao, ohatra hoe ama-piano asina mélange na tsapiky na afro, mélange na tsapiky na drill, asina mélange na tsapiky mananaka an'izay. Fa musique baketo moa zay tsapiky maro avao eto zany, fa hoe tsapiky zay tena hoe hain'olo. Inspiration aloha voalohany, tena tsy afaka manao création raha ohatra hoe tsy misy an'izay inspiration zay. De nenahy miankina amin'ny lapin zany hoe tsisy korotana, la vao misy korokorotan-draha zany hoe reko any na ivelany any, tena tsy mi-inspiré anazy, tena tsy misy inspirako mihitsy ao amin'ny fotoa zay. Zao lafa manao prod, commence projet raiky, commencer amin'ny mélodie aloha, mélodie ary presque madamiko manome mélodie. Presque i zany presque i mahitako mieux que moi zany hoe mahitako tena hoe mieux, tena hoe soa zany, soa ny hitako. De mélangevako amizay ny ataoko ezaiko composer zany le mélodie ameny anahy. De anjarako amizay manao commencer amin'ny drum sy ny tariny, arrangement tout. De io koa moa des fois koa manome conseil hoe ataovy an'izao, zay mety an'izay, zao. Fa raha ohatra koa misy client koa eo, zao matetiky mihaino avina client hoe atao an'izao, mélange na zao, de ezaiko tanterana zany le raha tiany, mananaka an'izay. Kifre, Didi Vezo. Ah, Didi Vezo aussi? Yeah, Didi Vezo. Ah ouais, hein? De ALG, Darida G, Black Nadia. Ah, Black Nadia aussi? Black Sandrios, son le rivolony igny, nanao an'igny. Fa maromaro aloha, fa zay aloha, zay zany tadidiko zay. Ah, mais toi tu poses déjà avec des pointures quoi, hein? Ouais. Il faut malaza, hein? Non mais c'est bien, hein? Fais occasion l'autre. Humble, en fait. C'est ça le truc. Tu prends le beatmaker, ton nom père, za, enfin non, humble la paix. Comme zany hoe occasion mananaka an'izay. Hoe nisy occasion tampoky. Big MG koa raiky. Tamin'ny fitondro sy roa tamin'ny Darida G. Fa tsy zao raiky avao tamin'ny fotoa zay, fa somary maromaro zay beatmaker nanao son igny. Fa global zany zao tena nanao son igny, fa matériel tsy matériel fa matériel n'olo-kafa. Projet ny ALG aloha zany, ALG Manindry, hirandrozy Manindry. Tena anisan'ny prod farany tiako zany, hoe nandaniako fotoa, reo koa moa tamin'ny fotoa zay mbola anisan'ny mbola miakatry zany. De tiandreo raha nataoko tamin'ny fotoa igny, de zao koa tiako koa raha nataondreo koa, ny fanampy zany zay tao, reo koa tsy nipetraky hoe ma-artiste andreo hoe artiste zay de mi-commande beatmaker, de tena zay. Hoe niaraky ny fanome idée tao, tena anisan'ny hoe soa zany, soa, tena hoe nisy combinaison zany, nisy zay, nisy fotoa reo nanao son taminahy tao. De niteny zany reo tamin'ny ala boka an-tranondreo hoe ndao ifanao escalier. Ifanao escalier de miditry raiky bakany, salama sibi. Viditry koa raiky bakany, salama sibi. Hitanao le dessin animé Dalton tovy amin'iny, tena manao zigzag rozy bakany. Tena hoe mampime zany. Hoe tsy napoipoiziko hoe reo calme sanandro iny manao tsaintsay manaka an'izay. Reo anaty clip tegna mihetsiketsika. Anatin'ny clipindreo reo mihetsiketsika. Mihetsiketsika fa bande calme reny rehefa hitanao tena hoe sady cool. Misy fiovany aloha, teo trobo zany, teo very le tradition, mananany fa tsy ho hita zany. Zay anisan'ny hoe risque grave raha zay. Fe anisan'ny tsara avao koa, fe tena koa moa zany tsy haina amin'ny ombre ny passé-ny zokibe taloha reo hoe tsy maintsy hanaraky ty lalandrozy. Tsy voatery hoe zay, fa hoe mba manao raha vaovao koa zany.
Fa raha raiky zay avao zany anisan'ny hoe manimba say zany hoe manano tao-trobo le ambiance taloha. Fa la resaky fivoara zany, fivoara muzika to le tena mivoatry. Na même côté studio, côté artiste. Fa la muzika aloha to le to maro mahay eto. Tena maro mahay mahitsy. Fe izay avao problème le resaky hoe fond jala sy ny tariny. Zay. Système. Fa maro mihira tena maro mahay. Anao mbola hoe ny tradition mbola somary efa adinidiny fa misy le chanson fa karaha mitoritourna be anaty le TikTok le mipaipai. Paipai mariny. Paipai mariny. Ya igny mbola ely Tsara misy tsapi. Tsara mihitsy. Tena soa hira igny. Tena hoe mahafaly fo zany mahare hoe zay le rythme zay. Hoe lancer ndraiky. Hoe tsy very. Zay. Conseil moa zany tsy misy. Zay aloha tena marina. Tena tsy misy conseil hoe afaka amenareo satria ndra zao koa mbo manontany tenako hoe ino raha ataoko andatin'ny raha ty atao. Hoe en tant que producteur hoe prod tout ça. Fa hoe raha raiky avao zany volaniko hoe la ohatra hoe tianao le raha zany hoe passion anao vatany. Kainga. Juste zay avao. Zay. Merci beaucoup, Canisius, d'avoir accepté cette invitation. Merci beaucoup d'avoir fait cette interview très touchante, hein, en tout cas. C'est la première fois qu'une interview m'a aussi touché, hein, des beatmakers en tout cas. Hein. Et en tout cas, moi je te souhaite beaucoup de succès, beaucoup de bonnes choses. Et que ta femme continue à t'appuyer jusqu'à la fin, quoi. Et que beaucoup de choses puissent se créer aussi grâce à cette vidéo, que des gens puissent te découvrir et que tu auras de plus en plus de collaborations, même à l'international. Ça, en tout cas, je le souhaite. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Easy.